Selamat menyaksikan Profesor Dr. Rondes Atif Ladikal Hayat. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah ngalangkungan kudroh iroda Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana dina ditenanu ayeuna biasa silaturahim dina raraga thalabul ilmi. Mudah-mudahan pengorbanan orang sadayana kasumpingan para hadirin dina acara thalabul ilmi enjing ieu ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala salaku bagian tina amal soleh urang sadayana. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dina Al-Quran kaunggel ayat dua nabi dua rasul anu dipaparin julukan uswah hasanah, anu dipaparin predikat uswah hasanah, suri tuladan. Anu kahiji nyaeta Nabiullah Ibrahim alaihissalam, anu kadua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim alaihissalam mantena dipaparin predikat uswah hasanah ku Allah subhanahu wa ta'ala, khusus anu kaitanana sareng akidah. Dina Al-Quran surat Al-Mumtahanah ayat 4 Allah subhanahu wa ta'ala ngadawu a'udzubillahi minasyaitonir rajim qad kanat lakum fi Ibrahim uswatun hasanatun idh qala liqaumihi inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha abadan hatta tu'minuna billahi wahdah. Teman dina diri Ibrahim surah Allah subhanahu wa ta'ala mibanda uswatun hasanah, contoh anu hade, suri toladan. Hal ieu dibuktikan nalika Ibrahim cumarios ka kaumna, inna bura'a'u minkum, saestuna kami lulubaran, bariun lulubaran tina sagala rupa anu disembah salian ti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Nabi Ibrahim nganyatakeun yen mantena lulubaran teu tanggal waler teu icikibung dina akidah kamusyrikan. Kafarna bikum, kami nolak kana akidah kamusyrikan anu diagem kumaraneh Nabi Ibrahim. Wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha, oge kami nganyatakeun permusuhan, kebencian. Jadi sanes wae lulubaran, tapi Nabi Ibrahim anu terkait sareng akidah kemusyrikan anjeunna menyatakan permusuhan, menyatakan kebencian. Jadi sanes wae nolak tapi menyatakan permusuhan, menyatakan kebencian, salamina.
hatta tu'minuna billahi wahdah, kecuali lamun maraneh kabeh saur Nabi Ibrahim geus iman ka Allah Subhanahu wa taala wahdah anu maha tunggal nu maha esa. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dina ayat anu tadi Allah Subhanahu wa taala ngeceskeun yen uswa Nabi Ibrahim janten uswah hasanah kama urang sadayana kumaha anjeunna istiqomah kukuh dina akidah tauhid. Kanggo maparin gambaran atanapi ilustrasi kumaha Nabi Ibrahim kukuhna dina mempertahankan akidah tauhid. Dina Al-Quran kaunggel sababaraha episode sejarah ya, Nabi Ibrahim alaihissalam anu kahiji dikisahkan ku Allah Subhanahu wa taala kau gambaran kumaha Nabi Ibrahim alaihissalam mantena ngegaduhan sikap istiqomah nu kukuh dina urusan akidah. Harita Nabi Ibrahim upami dibahasakeun mah anjeunna nuju melakukan pencarian Tuhan. Ilahun bahasa Arabnya ilah. Di ilah teh Tuhan, tapi ku urang Sunda sok sebatkeun pangeran kan. Piartoseunana teh sagala rupi naon bae anu menguasai, mendominasi urang sadayana sareng urang ridho dikuasai, didominasi, dikontrol. Itu ilah secara umum. Janten upami urang nundukkeun diri kana harta, maka si harta teh janten ilah. Upami urang menundukkan diri karena jabatan, jadi demi jabatan nepi ka sagala rupi dikorbankeun, maka si jabatan anu tadi tos janten ilah, pangeran. Janten tiasa bae pangeran teh rupi-rupi ya, di berbentuk jabatan, berbentuk harta, berbentuk manusia, bahkan berbentuk makhluk-makhluk anu sanes. Karena benda-benda kan aya anu menuhankan batu keramat, pohon keramat, itu ilahun, ilah. Tadina ajaran Islam, dina ajaran tauhid, ke Allah Subhanahu wa taala parantos ditegeskeun dina kalimah tauhid la ilaha, teu aya sagarupi ilah anu berhak mengontrol, menguasai, mendominasi urang sadayana illallah, mung Allah mungkul. Margi Allah maha, kan ari nu sanes mah sementara, jabatan kan sementara, harta sami sementara, sok komo makhluk-makhluk anu sanes mah. Nah, maka mung Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan syarat-syarat kanggo dijantenkeun ilahun. Allah makan maha. Allah tuh alimun, maha uningan. Upami jalmi mah mung sakadar terang. Pengetahuan orang terbatas. Tapi Allah mah maha. Manusia ngagaduhan sikap naon kanyaah, kadedeh. Ngagaduhan sikap Rahman, Rahim. Aya jalmi tapi terbatas. Kan jalmi mah upami teras-terasan disuhunkeun nyabaeun. Hiji waktos aya nu ka bapak ibu namut artos nya masih keneh dareh deh nu ngalitan. Terus kadua kali namut deui dareh dehna tos kirang
tinggal setengahna. Katilu namot artos deui dipasian sih tapi baeud. Kaopat namot artos deui nyarios dipasian tapi nyarios. Cenah di dia mah sanes bang. Eta jalmi jadi terbatas. Dan upami aya jalmi baeud kadang-kadang muncul sikap ria teu ikhlas normal. Nah namina ge jalmi. Namina jalmi mah makhluk bahkan anu makhluk berinsentif. Jalmi mah bakal semangat lamun dipaparin insentif teh naon ya hadiah. Nah matak dina ibadah oge sing saha anu salat berjamaah ganjaranana 27. Allah Maha uningan kan urang ciptaan Allah. Manusia mah makhluk berinsentif. Kulantaran kitu supados ikhlas. Maka kudu apal. Karena pasipatan jalmi makhluk berinsentif. Eta teh insentif itu pahala ujroh supados keikhlasanana terjaga gitu. Manusia Allah Subhanahu wa taala mah tidak terbatas, Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahmanna Allahumma hanya Allah Subhanahu wa taala anu dipaparinkeun ka sakumna makhluk bade beriman bade henteu. Upami Rahim Allah Subhanahu wa taala kanyaah rahmat berkah Allah Subhanahu wa taala anu dipaparinkeun khusus mung ka jalmi-jalmi anu iman. Nah manusia mah Rahman Rahim teh terbatas. Dan meminamut ya sekali we. Kadua katilu nama jadi baeud nu kalima kali nama dialungkeun atosna ge. Tanya ulah datang deui gitu kan. Jalmi mah ya. Matak jalmi teu pantas dijantenkeun ilah. Tapi Allah Subhanahu wa taala maha luas sumber rezeki. Maka dina ajaran tauhid teu aya anu berhak dijadikan ilah nu mengontrol nu menguasai diri orang kaya ni angin Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam sejarahnya beliau itu pernah ya mencari saha si ilah itu dalam artian yang menguasai. Sumping peuting waek mongkleng aya makhluk Allah Subhanahu wa taala nu lain mah keur karerek tibra sare simpe alam dunia tapi aya makhluk Allah Subhanahu wa taala nu justru keluar peuting gagah full sinarnya bersinar al-qamar bulan nulain sare simpe teu walakaya da jalmi mah rek kumaha kuatna ge dibere tunduh mah tungkul sing wah baragagah bere gege jeger sarieuna dibere tunduh mah jeger oge nak jalmi mah ulah lugag lege lah dipaparin tunduh mah bade jenderal bade naon lamun geus tunduh mah leuleus. Teu aya obar tunduh mah kecuali kulem. Jadi bapak ibu nu ayeuna tunduh kulem we. Ya sabab anu nandanganana cangkeul da kikieuan sim goreng ge nun ngalikeunana keheul gitu ya. Jadi kulem we. Teu aya deui obar nu sanes. Kitu tunduh tapi bulan justru cenghar beuki peuting beuki caang. Kagum Nabi Ibrahim luar biasa Nabi Ibrahim kedal ucap di Nabi Ibrahim hadza rabbi Nabi Ibrahim ieu geuningan pangeran kula teh nu lain mah simpe sare jempe
kadenge sora ketika can kecuali nu kerek. Tapi bulan megagah. Beki penting, beki cah. Hadza rabbi sunna Nabi Ibrahim. Jadi panceg gue Nabi Ibrahim rek ngajadikeun bulan salaku ilah. Tapi nalika penting geus tepi kana waktuna datang berang nyaris tanpa bekas kan. Nu tadi poek mongkleng buta rajin. Rasa buta rajin ya? Bukan kumaha ya poek mongkleng. Rajin. Teu aya bulan. Kecewa Nabi Ibrahim. Menyesal Nabi Ibrahim. So Nabi Ibrahim, inni la uhibbul afilin. Kuring mah tersep boga pangeran menuhankan anu gagahna teh peuting unggul. Berang mah leswe tanpa bekas kan. Pungi mah cangpisan. Sunnah Ibrahim, inilah uhibbul afilin. Batal bulan dijadikan pangeran Tuhan ke Nabi Ibrahim alaihissalam. Maha di Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Keluar dah di palih naon itu teh di wetan, namun orang di wetan ya. Wetan panon poe. Matahari terbit, sunrise, rise. Kagum Nabi Ibrahim, ngahanutan alam dunia, sinarnya luar biasa. Beki siang, beki tarik. Bahkan tengah poe mah si panon poe posisi nanti persis di tengah-tengah. Kedal ucap di Nabi Ibrahim, hadza rabbi, hadza akbaru. Iya Tuhan anu sebenar-benarnya Tuhan. Ieu mah lebih gede sa Nabi Ibrahim jeung bulan peuting. Hadza rabbi, hadza akbaru. Geus panceg Nabi Ibrahim, ieu geus moal incah balilahan, ieu nu pantes dipertuhankan Nabi Ibrahim. Narika sore sonten cunduk terus caket kana maghrib nu tadina panon poe gagah jadi asak koneng panon poe itu koneng lunglai panon poe lunglai koneng lami-lami plus daya jika dihakan gitu si panon poe itu dari sunrise enjing-enjing menjadi sunset, terbenam namanya terbenam ya. Hilang di telan bumi. Kecewa Nabi Ibrahim, suganteknya gagah Nabi Ibrahim boro matos kedal ucap hadza rabbi hadza akbar. So Nabi Ibrahim mun teh Allah teu maparin pituduh, maparin penjelasan saha anu layak dijadikan ilah, dijadikan Tuhan, dijadikan pangeran, pasti kuring geus sesat sa Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu pencarian Ibrahim. Maka Allah maparin sebagai ilustrasi gimana Ibrahim kukuh memegang tauhid, ditolak Nabi Ibrahim. Bulan gagahnya bukan ini. Panon poe sumawona. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam nalika dipaparin wahyu ka Allah Subhanahu wa taala dijelaskeun yen anu pantas dijadikan ilah ma Allah Subhanahu wa taala, maka dakwah Nabi Ibrahim itu kukuh mendakwakan tauhid. Maka dina dakwah Nabi Ibrahim alaihissalam Allah Subhanahu wa taala ge maparinkeun ilustrasi gambaran ka urang sadayana kumaha kukuhna Nabi Ibrahim dina mempertahankan tauhid sehingga hanya dengan uswah. Itu tadi kan kafarna bikum,
Nolak Nabi Ibrahim. Sanes wae nolak, tapi menyatakan permusuhan, menyatakan kebencian. Maka Nabi Ibrahim menganalisis nalungtik naon nu jadi kasang tukang sabab musabab ieu masyarakat berjatuh karena akidah kemusyrikan. Justru lamun masyarakat tos musyrik bakal bodoh, sabab akalna teh teu jalan. Margi ajaran tauhid mah justru menempatkan manusia itu terhormat akalna. Dengan akal, dengan kekuatan akal, kuwatul akal, manusia teh jadi ma'rifat kalau subhanahu wa ta'ala. Kan dipaparintah akal itu bertanya. Teu mungkin segala sesuatu jadi sendiri. Urang wae jantan manusia kan aya berproses. Salapan sasi tapi saha tuh ngajadkeun proses eta. Pastikan aya nu maha. Maka Allah itu wal awalu wal akhiru, anu awal oge nu akhir. Nalika makhluk teh acan aya, Allah mah aya. Muncul pertanyaan ti orang-orang ateis, saha cenah menciptakeun Allah? Kan gitu. Ari menciptakeun urang mah Allah. Saha menciptakeun Allah? Anu bertauhid mah ada jalan akalnya itu. Maka dijawab ku Abu Nawas. Ku Abu Nawas itu terang Abu Nawas. Mun di urang mah kabayan ya. Kabayan bean kabayan mah sakepeung pinter, sakepeung bodoh. Tapi bodohna kabayan mah keur ngebobodo. Nah, jadi pinter kan anggar. Aya. Dicek Abu Nawas teh kieu. Tadi kan pertanyaannya saha cenah nu nyiptakeun Allah? Cek Abu Nawas ayeuna mah coba we dina hitungan angka. Nanti na hiji dugi ka sabaraha? Salapan ya. Salapan. Lamun salapan teh berarti 8 tambah hiji. Hiji kan? Hiji. Hiji nama kena anggar. Lamun 7 berarti hiji tambah 6 gitu. Tanu kekal tina bilangan nu tadi nyata angka hiji. Kan angka hiji ari 2 mah hiji aja. Hiji jadi 2. 3 hiji sekarang 2. Jadi nu abadinya itu angka itu hiji. Nah Allah Subhanahu wa ta'ala kan maha tunggal, ahad, hiji. Jadi kayak secara logika nah gitu. Kan si orang ateis teh berlogika ya. Namun itu saha nyiptakeun Allah. Cek Abu Nawas sok kayak ibaratkeun Allah itu angka hiji. Jadi angka 8 mah aya teh ku sabab aya angka hiji. Angka genep mah aya teh ku sabab aya angka hiji. Lamun aya angka 5 unggul teh aya hiji moal jadi genep kan gitu. Nah Allah Subhanahu wa ta'ala itu ibarat angka hiji tadi ulah disamikeun sareng angka-angka nu sanesnya. Jadi keberadaan itu penentu eksistensi makhluk-makhluknya. Jadi jalan anu bertauhid. Jadi teu mungkin anu bertauhid ujug-ujug aya tangkal anu gede disembah we. Mungkin. Sabab sagede-gedena tangkal ku jelema mah anggar bisa dituar. Sagede-gedena gajah ku jelema mah bisa tunduk. Tong borongan sakadar sato nu gede gajah atanapi lauk paus dalam alam semesta ku akal jelema mah kataekan. Bapak-bapak. Ieu mah ayeuna we alam dunya ya. Sakieu kan ku akal manusia dikurilingan ayeuna ku pesawat terbang. Dikurilingan paling oge kurilingan alam dunia seep juga nama ku 37 jam oge kurilingan. Bahkan ayeuna otak jalmi sanes wae kurilingan alam dunia keluar di alam dunia.
Entrep di bulan, entrep di planet Nusanes, di Mars segala rupi. Aku otak. Jadi jalmin tauhid mah teu mungkin otakna teu jalan mata. Jalmi anu bertauhid mah moal katipu. Moal katipu. Umpamana naha make Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarioskeun mantenna sing saha anu ngadatangan kahin dukun mau diterima salatna 40 sabab itu termasuk akal tuh. Dari juga ajaran Islam mah likulli da'in dawaun, setiap penyakit aya obatna. Dipelajari, memunculkan ilmu ku ilmu. Namun aya operasi sagala enom operasi tinggal wetan nu gede mungkin ka leutik operasi bedah saraf nu sahanapeun buuk ku otak jalmi diajar muncul ilmu kedokteran. Ada operasi mata mah gampil, mah bedah saraf dibuka ta sirah urang gitu. Ku otak jalmi ya. Ari kadukun mah eueuh ilmuna. Matak jadi dukun ge bodoh. Dalamun pinter mah jadi dokter. Matak dukun mah sabenerna mah jujur era. Tara make plang praktekna oge. Da buku bodoh karena ngoplang kan. Tara aya dukun praktek di kota. Kampung. Sebagai kampung, persi kampung ya ke gunung. Itu dukun loh. Nah, daerah teh bodoh makanya dukun kan. Namina Ki Joko bodoh. Dukun. Nah, tapi untung aja tos insaf ya. Insaf Ki Joko bodoh jadi Ki Joko pintar tuh insaf. Ayo deh dukun. Namina Ki Gendeng Pamungkas. Gendeng teh gelo tuh. Jadi cek mana ge kuring mah nu gelo. Nah, nu gelo terakhir. Jadi ulah aya deui. Nyalonkeun wali kota Bogor, Bupati Bogor. Eleh eureun ngadukunna. Jadi moal anu percayaeun kan dudukunna yang jadi bupati manehanana we oge. Eleh. Nah, matak jadi dukun ge bodoh. Biasa nama nu janten dukun mah eta teh stres, sok janten dukun we. Jangan tauhid mah teu mungkin otakna tuh jalan. Margi Allah Subhanahu wa taala maparin kekuatan akal. Nah, Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam rangka ngajarkeun tauhid, beliau sebagai uswah ditalungtikna masyarakat jadi bodoh kieu. Oh, so Nabi Ibrahim iya nu jadi sabab deh. Ternyata aya pusat penyembahan. Umi aya nama pusat patung-patung berhala-berhala. Gedenya. Tinggawitan nu leutik duikeun paling badan. Ibrahim maparin pesan. Kirang langkung cek Ibrahim ieu nu disembah ku maraneh teh sama sekali teu ngabogaan kekuatan. Dihancurkeun ku Nabi Ibrahim. Hancurkeun. Kan pesanna gitu. Nah maraneh bet nyembah karena zat anu memang teu ngabogaan kekuatan ku Nabi Ibrahim ya gitu ngalawan gitu. Dirusak ku Nabi Ibrahim alaihissalam, dihancurkeun. Illa kabir lahum, kecuali nu paling gede. Nah, di sini Nabi Ibrahim alaihissalam maparin pesan mengajak berlogika. Tetep kan nu gede mantep. Sanes tanpa maksud. Nabi Ibrahim bade ngajarkan orang bertauhid itu pasti berpikir. Rusak Nabi Ibrahim kecuali yang paling badak. Laras begitu maranehanana arek ibadah. Nah, si pangeran-pangeran teh terus alancur. Senyang saya rupa-rupa. Penu gede nante. Heboh masyarakat. Jadi pangeran-pangeran Tuhan-Tuhannya itu hancur sebenarnya.
lapor ke penguasa, kumpulkan ke penguasa, teangan saur penguasa harita Namrud gitu, teangan saha anu wani-wani ngaruksak karena pangeran orang sadaya. Jika nama mikir nah jadi tewala kayak kieu gitu kan, teangan saur saja nyararios masyarakat qalu masyarakat harita nyarios sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Pokoknya ayah ya jadi kakuring orang sadaya teh nguping ya aya hiji pamuda aneh gitu itu keyakinan anak sami'na fata yadhkuruhum yuqalu Ibrahim, namanya Ibrahim, anak Ibrahim, dipanggil nama Ibrahim, panggil. Nah, menarik para hadirin, Allah Subhanahu wa taala menjuluki Nabi Ibrahim harta fata, pemuda. Des Yosua anjeunna sebagai nabi rasul acan sepuh-sepuh. Maka juga pemuda. Saur Ibnu Abbas dikutip ku Ibnu Katsir, naon pangna Allah Subhanahu wa taala memanggil Ibrahim padahal tos nabi yang rasul tu fata. Kahiji Allah tengutus nabi sareng rasul illa wa huwa syab, kecuali muda. Rasulullah kan usia 40 tahun. Jadi mungkin Nabi Ibrahim juga usianya 40 tapi di bawah. Bahkan Nabi Isa itu lebih muda lagi. Beliau itu wafat disalib atau menurut keyakinan Kristen ya, itu diangkat ke Allah Subhanahu wa taala pada usia 33 tahun. Karena kalau Nabi diangkat pada usia 70-75 tahun, sloba asam urat eta mah. Susah memimpin perangnya juga. Rasulullah itu para hadirin ketika beliau hijrah usia 53 tahun. Jadi ketika perang Badar itu usia 54-55. Ketika perang Uhud juga usia sekitar gitu. Ketika beliau pertama kali ibadah haji dari Madinah ke Mekah, karena kan tempatnya di Mekah, pada tahun ke-5 hijrah berarti usia 58 tahun Rasulullah itu ibadah haji pertama kali seusia dengan saya. Beliau jalan kaki dari Madinah ke Mekah kurang lebih 2 mingguan gitu ya. Rata-rata beliau berjalan kaki 50 km. Apakah bapak-bapak, ibu-ibu usia 58 masih kuat berjalan 58 km? Moal kata namanya paling oge rincung gitu, rincung ya gitu, rincung. Rasulullah masih memimpin perang. Nah, jadi Allah tidak mengutus Nabi, tidak mengutus Rasul illa wa syab, kecuali yang berjiwa muda tuh, usia muda. Dan Allah tidak menurunkan ilmu kecuali juga kepada pemuda. Geus karolot mah hese diberi ilmu teh. Nah, ini kan mayoritas nih bapak-bapak senior di sini ya, senior. Susah itu. Susah. Nah makanya karena susah kalau sudah berusia itu mulai belajar, diajar nanti kedah sering murojaah, harus berulang-ulang. Jadi wajar kalau orang tua itu resep karena pengaosan. Tak aneh Bu Mega mah datang ngaos juga namanya. Bu Mega mah juga datang ngaos. Justru karena orang tua itu cepat lupa, makanya ilmunya harus disampaikan secara berulang-ulang. Murojaah istilah itu secara berulang-ulang. Tapi kalau pada usia emas sampai dengan usia 25 tahunan gitu, itu cepat. Dulu saya ketika usia 15 tahun, 12 tahun, dalam waktu 15 menit bisa menghafal itu satu bab hadis di kitab Bulughul Maram itu. 15 menit hafal semua. Sekarang angkat tangan saya, usia seperti ini, enggak susah gitu. Ibu-ibu, bapak-bapak juga saya kasih waktu 15 menit, hafalkan nih 5 ayat.
Jika nama mayoritas mengatakan vertigo, jadinya vertigo, puyeng gitu ya. Ini nih bapak-bapak ibu-ibu, saya punya mahasiswa senior, ini usia 55, jenderal dia, mau sekolah S3, bimbing saya, semangat, siap Prof. Saya kasih ini Pak, saya kasih ini baca ya, 10 buku ini baca. Ini jurnalnya ya, 15 jurnal. Nanti ketemu saya 3 bulan. Harus membuat tulisan berdasarkan buku-buku ini, jurnal-jurnal ini. Siap, semangat. 3 bulan tadi antosan, wahai. Kasasi kaopat. Saya si Pak Jenderal teh sasi kalimat saya deh mau gitu maut mana nih namanya sasi kagenap ya kagenap teh siap Prof, angkat tangan, ujung-ujung angkat tangan. Kenapa Pak Jenderal angkat tangan? Mana itu tulisannya? Menyerah saya Prof, mengundurkan diri, gak akan lanjut sekolah doktornya. Kenapa? Saya vertigo. Jadi pas dia baca buku nih 10 buku semuanya bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Vertigo, jadi saya mengundurkan diri saja. Mau pensiun aja ternyata gak jadi. Karena belajar mulai usia 55 tahun. Saya pas lulus doktor usia 40 tahun. Makanya kepada dosen-dosen muda saya katakan kalian harus selesai doktor di bawah usia 40. Kalau 40 tahun mulai belajar vertigo, puyeng, muter di situ ya. Nah jadi wajar sekarang bapak-bapak ibu-ibu seling tuh ke pengajian kan harus diulang-ulang ya. Kadang-kadang emot dinten ieu anjing silap deui dari situ. Jantan ya Bu Mega mangai ibu sering ngawas teh margi ari tos sepuh mah sering hilap margi saur Ibnu Abbas oge Allah teu maparinkeun ilmu kecuali kanu ngarora anu ngora mah gampil nangkepna teh ari tos sepuh mah diibaratkeun kanaksi filma jika ngukir dina luhureun cai ngajarkan ke sepuh mah babari ukir dina cai gitu tuh tapi teu aya kan tapi bami ngajarkan kanu aranom kanaksi fil hajar jika ngukir dina batu hese lami tapi begitu jantan ukiran ratusan tahun napal nah kulantaran tos sepuh mah ibarat ngukir dina permukaan cai mata kena diulang-ulang, kena sering. Itunya Bu Mega ya. Bu Mega. Jadi enak diwalar. Naon pangga ibu-ibu, bapak-bapak, sering kak pengaosan. Margi kan orang tos yuswaan ya, 40 kaluhur. Makanya kena diulang-ulang. Ini emot, anjing hilap deui. Ngaos deui oh jadi emot deui kan gitu kan itu ya kita sok dugikeun ka Bu Mega ya. Bu Mega Nabi Ibrahim taros Nabi Ibrahim kursi penguasa anta fa'alta hada bi alihatina didinya Ibrahim ngabogaan karep ngahina yang ngaruksak pangeran-pangeran kami anta fa'alta bi alihatina so Nabi Ibrahim nah ngeunah we nuduh teh mana buktina gitu kan Nabi mana buktina tuh sudah itu ruksak so Nabi Ibrahim nah didinya lain nanya tah anu gede illa kabir lahum nah si eta mah teu ruksak. So Nabi Ibrahim fas'aluhum tanya lu gede. Lamun maraneh yakin
yen si patung nu gede teh yantiqun. Musim kuring diterjemahkan anak sanes nyarios, sanes bisa bicara. Sebab yantiqun itu artinya bisa berlogika. Yesus Nabi Ibrahim tanya, fas'aluhum, tanya dah anu gede. In kanu yantiqun, kalau kamu yakin, kalian yakin patung itu yang gede ini bisa berlogika. Ilmu mantik, ilmu berlogika. Manusia itu makhluk yang berlogika, yang logis. Disebut jalmi teh kumargi cariosanana logis. Itu jalmi. Semakin logis cariosan jalmi, maka si jalmi teh kualitasnya bakal ningkat. Semakin tidak logis turun. Tina manusia jantan majnun. Kan jalmi makin menitaros. Di badek mana? Badek ka pangaosan. Logis kan orang tadi. Maka jalmi eta. Terus kieu, badek ka mana? 10.000. Logis ente. Ente kan harus disadana mah disada kan? Tadi, tapi itu logis. Nah, upami walaranan tadi badek ka mana 10.000 berarti majnun. Sok diartosan kurang nu gelo cenah ya. Rasulullah etana saya nu gelo gitu, tetapi anu musibah. Dasar Rasul ari al majnun haqqal majnun mah nyaeta nu sombong. Tak eta nu gelo sagelo-gelona jalmi. Margi penyakit ari sombong mah sabenerna mah manehanana teh teu bogana naon, teu bisa naon, hayang disebut bogana naon, hayang disebut bisa padahal teu. Pugu-pugu mah teu boga mobil mewah ieu teh tapi hayang sebutkan unya minjem. Nalika keur diinjem dicokot kudu bogana. Man era tuh. Itu nu sombong mah. Matak bahasa Al-Qur'anna sebatna istikbar. Nya gede-gede maneh padahal mah leutik. Jadi teh jujur kan. Aya ente nu sombong jujur, teu aya. Capek sombong. Untuk menutupi kesombongan ditutup dengan satu dusta. Isukna sombong tutup dengan satu dusta. Sakit orang itu. Moal daek sare, moal daek dahar. Terus we culang cileng gitu ya. Jadi udah tampil apa adanya saja. Namun memang tegaduh artos mah nya sebatkeun tegaduh. Lamun teu tiasa mah sebatkeun we teu tiasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, kebodohan itu tidak bisa ditutup-tutupi. Kalau kepintaran mah tiasa ditutup. Api-api bodoh. Tapi lamun api-api pinter, ese anger we katingali bodoh. Gitu. Nah, ari anu sebat majuna Rasul nu musibah eta mah. Karena dia sebut majnun itu dari kata jan, artosna tertutup. Jadi dia sedang tertutup akalnya karena dia menghadapi banyak masalah. Weken. Dan dia tidak berusaha ya katakanlah untuk mengkomunikasikan dengan orang lain masalahnya. Jadi digenggam kesorangan, orang-orang jadi ngegrebeng. Gitu ya. Nah makanya bapak-bapak ibu-ibu harus banyak bersilaturahim. Curhat itu bagus, tapi ulah unggal poe curhat. Ya, bosan nu ngadengin oge. Mendengarkan curhat itu susah. Makanya dibayar tuh kalau psikolog, kalau curhat itu dibayar. Dokter itu kan curhat penyakit. Unggal poe dokter mah. Ini curhat penyakit, tak dibayar. Karena curhat ke ustad, terkena dibayar ke ustad mah. Curhat pusing gitu. Intinya supaya otak itu tetap jalan gitu. Kita harus berkomunikasi, bersilaturahim. Nah anu majnun deh, cara penyembuhannya dekati. Diajak bicara gitu ya. Diajak bicara itu majnun. Jadi tidak logis. Mataku Allah Subhanahu wa taala ge anu majnun mah karena dia katakanlah sudah menjadi setengah manusia, tidak diwajibkan untuk beribadah.
rufi al-qalam an thalathatin anil majnuni hatta ya'kila. Jadi dari yang majnun sampai kemudian dia berakal kembali. Jadi sampai di sini kita memahami kalau orang beribadah itu menunjukkan dia itu berakal. Namun aya jelema ongkoh boga akal tapi teu daek ibadah eta teh majnun. Ya, itu yang majnun seperti itu. Nah, jadi kata Nabi Ibrahim, tanyakan tuh pada yang gede, kalau kamu yakin patung itu bisa berlogika. Mata jalmi mah ditinggali tina cariosan. Namun cariosan anak kaharti ku akal, berarti dia manusia normal. Semakin logis pembicaraannya semakin meningkat. Gitu. Nah, makanya di dalam tugas dakwah ayat sobat mubalik yang bisa menyampaikan. Tidak semua orang ternyata bisa jadi mubalik dan mubaligot. Namun dijelaskan anu teu tiasa mah malah nu jelas jadi teu jelas. Jadi ini belum tentu bisa menjelaskan semua. Kalau pembicaraan yang benar, pemita persatuan sok kusim kuring diejen. Ibu kapayun jelaskan. Jika nama ada mau ngaos-ngaos deui. Kesang pada kesang letih kan gitu. Kalau orang nggak bisa, makanya tabligh itu hanya wajib bagi mereka yang memiliki kemampuan. Kalau tabligh gitu. Tapi kalau dakwah itu wajib semua, karena dakwah itu tidak mesti dengan berbicara. Tapi dakwah itu adalah memberi contoh dengan kapasitas yang kita miliki. Kalau orang yang berilmu, dakwahnya dengan ilmunya. Orang kaya dakwahnya dengan kekayaannya. Jadi ari anu beunghar mah teu peryogi ngajelaskeun, bagikeun we artosna lurut. Jelas kan? Orang yang berkuasa dakwahnya dengan kekuasaannya. Umpamanya kalau saya jadi presiden, gantiin Pak Jokowi, saya akan dakwah dengan kepresidenan saya. Langsung sasumbing ka dieu wah sarumping teu kana di ulemnya. Dengan kekuasaannya begitu. So Nabi Ibrahim tanya tuh kalau dia bisa berlogika. Jadi si Namrud dan umat Nabi Ibrahim ketika itu juga sadar bahwa patung itu memang tidak bisa berlogika. Nah di sini Nabi Ibrahim yang menjelaskan bahwa dalam konsep tauhid itu manusia itu betul-betul dimanusiakan. Betul di manusia. Akhirnya kalah logika. Si Namrud dan kawan-kawan. Udahlah. Katanya kita kalah kalau berdebat dengan Nabi Ibrahim. Dengan Ibrahim. Dan mereka bakar saja. Nah di sini pesannya adalah. Pesannya bahwa tauhid itu memanusiakan manusia. Karena manusia itu makhluk yang paling mulia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya kepada Allah kita menundukkan diri. Penundukan diri kita kepada Allah itu namanya ibadah. Karena memang Allah itu maha. Kalau sesama manusia bukan menghambakan diri tapi saling membantu. Karena jalmi mah hari ini dia bisa membantu, besoknya malah dia harus dibantu. Itu jalmi mata kedah silih tulungan ta'awun. Kalau dengan Allah terus kita minta pertolongan kepada Allah. Kalau kepada manusia jangan minta pertolongan, tapi minta bantuan, saling membantu, ta'awun. Itu ajaran tauhid. Kepada sesama manusia saja kita tidak boleh menghambakan diri, apalagi kepada makhluk selain manusia. Nah itu Ibrahim memberi contoh ya. Yang kedua bapak-bapak ibu-ibu, yang dijuluki uswatun hasanah, contoh yang baik di dalam Al-Quran itu adalah Nabi Muhammad SAW. Ya. Nabi Muhammad itu sebagai uswah hasanah. Ya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh yang baik. Kalau Nabi Ibrahim, contoh yang baiknya itu urusan akidah. Tapi upami Nabi Muhammad mah contohnya itu semua urusan dia menjadi contoh yang baik untuk Nabi Muhammad.
Jadi upami diibaratkan ajaran Islam itu lengkap ya, disampaikan Rasulullah dari A sampai Z, maka Rasulullah itu adalah contoh untuk semua ajaran. Rasulullah itu bukan hanya untuk akidah. Katakanlah A-nya ajaran Islam itu dari mulai kelahiran, dari mulai kita ada. Rasulullah kan sudah memberi contoh. Rasulullah itu gimana kalau lahir pada hari ke-7, kata Rasulullah, beliau kan punya anak juga ya. Jadi bukan hanya menjelaskan Rasul, tapi beliau juga punya anak. Nah, pada hari ke-7 diberi nama ya, nama yang baik, tasmiyah. Nama yang baik itu tidak mesti pakai bahasa Arab, enggak, bahasa apa saja yang penting bagus tuh. Jadi anu si budakna teu berat dan mengarana panjang teuing, atau pakai bahasa Latin nebikeun kaheseng ngucapkeun anak ya gitu. Jadi gak mesti bahasa Arab, sesuai aja dengan kebiasaan kita. Orang Sunda biasanya irit maparin ngaran teh, orang Sunda matara tilu, bahkan orang Sunda mah maparin ngaran teh irit teuing sahuruf ya, kan eta teh sahuruf nandi ulang, aa kan sahuruf tuh. Aya nami Pak Ii di dia, hari Pak aya mana? Ada itu wakil gubernur Pak kan hiji kan sahurufnya gitu. Langsung ada Ramana jadi bin dua huruf. Kayak gawat teman ke luar negeri kita harus migrasi, bingung ngaranna teh kur sahuruf na paspor. What is your name? W kan U2, tapi W nyebatkan W kan jadi sahuruf W gitu. Bingung imigrasi, malah bisa keluar, sistem gak mau dari situ. Biasanya ditambihkan nami sepuna, gawat dewa nami sepuna sahuruf dewa. Namun ayah putra no istri namina ai, dua huruf ya, a jeung i, bisa dibaca ai, bisa dibaca ai. Orang Sunda khasna gitu, orang Sunda maya teu naon eta ge sae suruh orang Sunda. Jadi ulah ku bahasa Arab tingaranan saha urang kali namina mufsid cenah, kan atuh namanya si rusak segitu ya, atau iya atau ngan bade namian Abu Lahab ya jadi teh mesti bahasa Arab. Rasul tina PK7 teh paparin nami, terus akekah, terus rambutnya di dugulan. Nah itu A-nya itu. Rasulullah ngajelaskan, memberi contoh beliau. Beri contoh. Kalau ajaran Islam Z-nya ini nih, Z-nya itu adalah kematian. Ajaran Islam sampai mati pun ajarannya ada. Kalau ada yang meninggal dunia. Kan Rasulullah juga mengurus jenazah ya, para sahabat dulu yang wafat duluan. Gimana caranya? Dimandikan, dikafani, disolatkan, diantar sampai ke kuburan, tidak dibakar ya, ditutup. Diajarkan oleh Rasulullah. Ya Rasulullah itu uswah dari A sampai Z. Kalaulah katakanlah yang C-nya itu pernikahan, Rasul juga kan nikah, ya. Begini nih nikah itu. Kalau ajaran D-nya itu adalah rumah tangga, Rasul juga berumah tangga. Kalau kemudian ajaran Islam yang L-nya itu adalah mengurus masyarakat, mengurus negara, Rasulullah pemimpin. Begini caranya. Jadi lengkap tuh Rasulullah. Kalau Nabi Ibrahim uswahnya itu urusan akidah, kalau Rasulullah lengkap. Semua. Makanya bapak-bapak ibu-ibu itu ada satu ya
pernyataan yang menurut saya sangat bisa diterima alasannya. Ketika itu pada tahun 80-an ada buku terkenal bestseller diterjemahkan ke bahasa Indonesia, 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia. Nomor 1 Nabi Muhammad. Penulisnya orang Kristen namanya Michael Hart. Nomor 2 Isaac Newton, penemu teori gravitasi. Dan yang ketiga Yesus. Padahal Michael Hart itu agama Kristen, tapi Yesus jadi nomor 3. Tanya sama orang Kristen, kenapa kau menempatkan Muhammad jadi nomor 1? Ini alasannya yang sangat masuk akal. Kata Michael Hart begini, Muhammad itu menjelaskan Islam A sampai Z tuntas, dan Muhammad mengamalkan Islam A sampai dengan Z, tuntas diamalkan oleh beliau. Jadi kalau ingin lihat Islam itu, lihatlah pribadi Rasulullah. Maka beliau selalu mengatakan umpamanya, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Jadi tidak begini, salatlah kalian sebagaimana aku jelaskan, enggak. Jadi Rasulullah memberi contoh, kekuatannya itu dicontoh. Berhajilah kalian sebagaimana kalian melihat aku berhaji. Jadi Rasulullah nyuruh haji itu beliau melaksanakan. Rasulullah mengajak menegakkan kebenaran mesti dengan berperang. Rasulullah memimpin perang. Rasulullah mengajarkan rumah tangga, beliau menikah. Begitu. Nah itu Muhammad. Sementara Yesus, kata Michael, kan Yesus keburu disalib menurut keyakinan itu. Jadi Yesus gak keburu nikah juga. Jadi kalau ditanya bagaimana ajaran nikah dalam ajaran Kristen sebagaimana dipraktikkan oleh Yesus, ya Yesus gak pernah nikah. Tapi Rasulullah, beliau menikah. Jelas ya kira-kira di situ. Makanya dengan perkataan lain, Michael Hart ingin mengatakan, kenapa aku jadikan Muhammad itu nomor 1? Karena Muhammad itu menjelaskan lewat contoh. The power of uswah Rasulullah itu. Sini kekuatannya. Jadi Rasulullah mendakwakan Islam dalam waktu yang relatif singkat 23 tahun dan 10 tahunnya di Madinah itu dengan contoh. Maka ketika di Madinah Islam itu bertambah, pengikutnya sangat cepat karena Islam sudah digambarkan di dalam perbuatan. Dari bergeser dari penjelasan Islam menjadi penghadiran Islam. Islam itu dihadirkan. Nah, untuk menutup saya ingin memberikan kisah juga. Kan biasanya kalau kisah itu nempel ya, Bapak Ibu. The power of uswah itu, kekuatan contoh. Itu tadi pada pelaksanaan ibadah haji yang pertama, Rasulullah gagal melaksanakan ibadah haji karena tidak diizinkan oleh kafirin Quraisy. Mekahnya ditutup. Jadi Rasulullah kemudian beliau berkemah tuh di Hudaybiyah, sekitar 20 km sebelum Mekah. Karena ibadah haji tidak bisa dilaksanakan, maka Rasulullah memerintahkan semua jamaah untuk tahallul. Tahallul tuh, gunting rambut ya, atau menggunduli. Jadi tanda berakhirnya ibadah haji atau umroh dengan tahallul. Kalau tanda berakhirnya sholat dengan salam. Jadi tahallulnya sholat itu dengan salam. Di tiap ibadah ada tahallulnya. Di pengakhirannya yang menunjukkan yang asalnya tidak boleh, ketika ibadah dilaksanakan dengan tahallul menjadi boleh. Begitu. Nah makanya kalau sholat memulainya dengan takbiratul ihram. Ya sholat itu. Selesai. Kan begitu takbiratul ihram kan dilarang ya, nggak boleh bicara. Boleh nggak makan lagi sholat? Boleh nggak lagi sholat selfie? Boleh nggak? Nggak boleh. Kalau sedang tawaf? Nah ini sekarang banyak itu sedang tawaf selfie. Kan itu ibadah itu ya.
sedang tawaf nih. Alhamdulillah sudah selesai 5 putaran. Kalau bapak ibu mengatakan boleh, sok atuh nanti sholat maghrib ya. Selfie, alhamdulillah sudah selesai rakaat ke-1. Mau nggak gitu? Atau berdiri dulu ke depan, punten imam, pada ngiring selfie gitu ya. Lapor. Sekarang kan gitu, ada giumnya di era milenial ini, no picture hoax. Upami teu aya fotona berarti bohong, matak ayeuna pangaosan ge foto. Sadayana di share. Kayak witi pangaosan tuang kan. Sebelum berdoa, sebelum mulai foto heula tuangan. Itu ya. Sekarang kan begitu kan semua. Foto, kasih caption di situ ya, keterangan jenis makanannya apa di situ, share karena supaya tidak dianggap hoax, karena ada pic-nya, ada picture-nya. Sekarang mah begitu ya. Nah, Rasulullah memerintahkan tahallul. Tapi apa yang terjadi? Semuanya gak ada yang mengikuti perintah Rasul untuk tahallul, karena mungkin kesel ya, udah berjalan jauh, malah Rasulullah itu membatalkan. Jadi tidak masuk ke Mekah karena dilarang. Inginnya mereka, mungkin ya sebagian besarnya, udah perang aja Rasul, wah kita mau ibadah, tapi Rasul tidak. Makanya mereka memboikot tahallul. Rasulullah masuk ke tenda istri beliau dalam keadaan sedih. Kata istrinya, Rasul apa yang terjadi? Ceritakanlah, saya perintahkan untuk tahallul tapi gak ada yang ngeguguk. Gagal saya sebagai Rasul. Asal isi Rasul, ya udah Rasul. Ketika perintah sudah disampaikan, ajakan sudah disampaikan, himbauan juga sudah disampaikan, tapi tidak ada yang mengikuti, kasih contoh saja. Ini yang sangat dipahami Rasul betul juga. Contoh. Akhirnya Rasul meminta tuh kepada sahabat untuk menggunduli rambut beliau. Begitu lihat Rasul digunduli, mayoritas atau semuanya yang tadinya tidak mau pada ikut bertahallul. Dan mayoritas digunduli, kecuali sebagian kecil saja yang dipotong. Saking gembiranya Rasul, beliau mendoakan, yarhamullahul muhallikin, semoga Allah memberikan berrahmat kepada yang mengunduli rambutnya. Anu ngagunting salit tadi doakan ke Rasul, wal muqassirina ya Rasulullah, ari abdi anu nganetek saeutik kumaha Rasul. Dan didoakan ke Rasul, yarhamullahul muhallikin wal muqassirina ya Rasulullah, yarhamullahul muhallikin. Terasa Rasul gitu. Akhirnya pada kali keempat baru Rasul mengatakan wal muqassirin nya anu neuteuk saeutik didoakeun. Saur anu neuteuk saeutik teh nah Rasul meni jiga teu ikhlas gitu ya. Ngadoakeun kanu neuteuk saeutik mah. Saur Rasul lam yasku anu didugulan mah teu talangke. Ari marane manu neuteuk saeutik talangke gitu kata Rasulullah. Tadi pesannya di sini, begitu Rasulullah memerintahkan tahallul, gak ada yang mau ngikut. Tapi begitu Rasulullah memberikan contoh, semuanya ikut. Disinilah kekuatan dari uswah. Dan itulah mengapa Rasulullah itu diberi predikat uswah hasanah, karena beliau menyampaikan Islam tidak cukup hanya menjelaskan, tapi Rasulullah menghadirkan Islam lewat contoh pada dirinya dan begitu juga masyarakat. Nah, mari kita semua untuk menghadirkan Islam di dalam diri kita, di dalam keluarga kita, ya. Karena kalau orang sudah jelas tapi tidak pernah melihat mana buktinya yang hadirnya, biasanya dia juga tidak akan pernah mendekat. Orang Inggris mengatakan seeing is believing. Saya percaya karena saya lihat. Aringan sakadar dijelaskan mah tetap saja tidak believing, tidak percaya. Jadi dia akan percaya kepada keagungan Islam itu harus seeing.
Harus melihat di dalam tingkah laku, di dalam perbuatan, baru dia believing, seeing is believing. Gitu. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu yang bisa saya sampaikan mengenai dua sosok ya, Nabi dan Rasul, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Muhammad SAW yang diberi predikat sebagai uswah hasanah. Mudah-mudahan kita semua menjadi uswah di dalam menghadirkan Islam. Sehingga Islam itu betul-betul menjadi kehidupan kita karena memang dihadirkan oleh para pemeluknya, bukan hanya dipahami dan dimengerti saja. Aku qouli hadza wa astaghfiru wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.